Welcome to the place where you want a good time. Just fi fun a the place where you open your mind. And just fi fun and we nuh want see it done. Just fi fun, laugh, people drop down. Don't forget to like, share and subscribe. Welcome to the place where Oh, yuh try to buck mi. Oh, yuh bad. Oh, yuh try to do what to the stick and lick it, lick it with the stick. Lick it with the stick. Yo, the Hunchback deh carry a bad vibes deh yah. Him need fi retreat from round yah so. Straight up. A real talk that, my youth. From look at the man deh face, yuh know seh the man deh a straight up criminal. Come talk bout him a missionary, like him tek man fi fool. Man, unu a misjudge him, yuh know. Rami coulda all have one likkle she-goat somewhere him gone, gone cool out. Unu know unu man tan already. Eh, yuh can gwaan mek him fool yuh like him a fool arms house. Da bredda deh need fi evacuate. So unu really believe seh a him tek Rami? Facts. Like the hunch inna him back. It's when Arms House introduce the man. Yow, mi seh the man rank like a billy goat. But mi never really tek note until now. A real talk, yuh know, my youth. Man smell like straight Rami. A him tek the goat fi real. So unu nah seh something to Arms House bout it? No, no, nah get involved. A between him and Arms House. If Rami gone, Rami just gone. A just so. We just know seh the hunchback bwoy deh haffi go. Yuh see, as long as the hunchback bwoy deh a hang out round yah so, mi a stay a my yard, straight. It come like seh unu fraid a the hunch, but mi nuh fraid a him, yuh know. Mi go call Arms House and tell him how unu a think. Arms House! Yo, Doris, cool, no, man. Arms House! Promote anything positive inna the community, yuh see mi? Hold on, my youth. Mi see what Doris a deal with. Hold on, seh mi gang. Face and Carrot. Unu a gwaan like unu a move one a way so from we deh yah. A what? It's right about now, my youth. Round yah get crowded, yuh see mi? And we nuh too want thin out the parents. We like keep it family. Yuh dig it? Carrot, a just bare wriggle yuh a talk, yuh know. Arms House, dem seh dem nah feel the temperature weh yuh hunchback friend a carry round here. And dem think seh him have something fi do with why Rami missing. Raatid. And that a gwaan. Who hunch? Unu cyaan judge a book by the back. Unu fi do that. Mi and the man just a reason seh him a go start do some ministry round yah. And as far as Rami, unu know seh a mating season right now, man. Rami gone look it. So unu see seh a nuh mi alone a seh that. So go tell him seh unu couldn't even mek a likkle toto man and slice up it, so if somebody want sitten else, dem can buy a slice. Unu even have no toothpick pon the counter. Miss Meg used to deal with the thing different, yuh know. A mi nuh look like Miss Meg, don't it? Alright. Give me some news. And welcome back to JFF News. As of late, a strange occurrence of missing Rammies has been occurring across many urban communities in Saint Catherine. Well, a nuh fi mi goat, yuh know. Matter of fact, a nuh nobody goat. Mi just know seh from mi a youth, da goat deh control a rubbish heap deh. And about 3 day now we nuh see him. A dat mi waan know wah a gwaan. And such has been the case in many other communities. Mi get a bill from JPS inna di day and mi a tell yuh seh, bwoy, it have mi away. Couldn't sleep. So mi come out inna di hours deh, enough bun a cigarette and mi hear a goat a mek a bag a noise. So mi look, mi see a van pull up and a kinda bredda shub in something inna di van and lock di door. And mi stop hear di goat noise and him open di passenger door and jump in. But mi a seh, bwoy, di strangest thing, yuh know, di bredda have sitten underneath him shirt and like, a good all, fi all mi know, a good all di goat him have up underneath him shirt. Next day mi wake up, mi hear seh di goat gone. But mi memba seh di bredda did have on a red tie pon him head and a full suit a khaki. And mi a tell yuh seh, Jah know. And while the police conduct their investigation, many residents are demanding answers. Mi nuh waan hear no more. Den all dem garbage heap goat deh now, wah dem gwine do? Sell dat fi meat? Bwoy, a tell yuh. A mi cook some goat weh deh yah, yuh know. And di way it did tough, it have mi all a wonder, yuh know, if a one dem garbage heap goat deh dem sell mi. Lawd, Trigger, mek yuh haffi look so. Yuh alright? Yeah, mi alright. But mi worried about him. Hunch, come forward up di road now, see wah a gwaan. Yuh choose di right time fi come back a town, cause yuh nuh haffi worry bout Trigger again. Dem ship him out, dem send him gone a country. Mi nah sure seh a dat mi find out. Dat's why mi back in town. Well, hear di drama now. Memba seh Trigger did put a likkle bogus charge pon mi, and mi come so reh and flash out. Eh, mi memba. Well, mi waan sure seh a Manchester mi deh a cool out, yuh know. So after one day, mi deh deh a lick a likkle steam chalice underneath a big mango tree, seen? So it's like mi tek a expensive lick offa di steam chalice and it's like mi come down to craving pon it. So it's like mi start cough and all dem ting deh. Mi look up and mi seh, "Oh, Jah!" So mi look up inna di mango tree, bredrin. A Trigger finger mi see a look down pon mi. Mi seh, "Oh, yuh reh!" And tek off pon him bloodclaat bare dust. And now him nuh see mi. Dat's why yuh see mi back in town right now. Yo, mi a beg yuh a Rizla, yuh know. Mi waan build up a spliff star. So a seh, my yute, no more Trigger finger. Yo, a long time dem fi run wid da bwoy deh, yuh know. Da bwoy is like a pestilence inna ghetto yute life. Yuh know mi a deal wid. Yo, mi bird. Him round a back? Yo, boss, mi nuh know, yuh know. Mi a go ask yuh a second time, cause it come like yuh never hear mi di first time. Mi ask yuh if bird inna di back. Him coulda deh round deh, yuh know, but mi nuh too sure. Dem seh three strikes yuh out, yuh know. But yuh see mi, three strikes and my gun a come out, and mi a go shot yuh right inna yuh hand middle, mek yuh cyaan rub out no more weed. So mi go ask yuh again. Bird inna di back or wah? Yo, officer, yuh know seh mi just a memba seh him round deh. Him deh round deh wid Devon. Devon siddung pon a crate, and him stand up underneath a guinep tree. Yeah man, dem round deh, dem round deh. Yuh know wah mek Trigger always a pressure yuh dem way deh? Yuh see, through dem bwoy deh know seh mi tap into di streets. Him lick mi wid a likkle bogus charge and seh, oh, if mi nah pree weh him a pree, a GP fi mi. Seen? A wah dat? Yuh nuh hear dat? It's like Trigger have yuh paro, my yute. A broad daylight, yuh know. Yuh go hear all kinda tings. Tings a move. Bredrin, mi nuh tell yuh seh a Chester mi deh up inna di hills and a mango tree a lick a steam chalice and look up inna di tree and see Trigger. Wah yuh a talk bout paro? Don't paro and see wah happen to yuh. Yeah, so after di one Trigger put likkle bogus charge pon mi and talk bout mi fi work wid di program and turn police informer. Mi seh, nah, mi fight di bogus charge, and if mi haffi go a jail, mi go a jail, yuh see mi, cause mi haffi keep it real. Den mi kinda ketch miself and mi seh, wait, mi never go a prison yet. So mi just dash out two likkle thiefing bwoy mi know a bruk inna people house and dem ting deh. A seh, gwaan hold dat. Dem a come talk bout dem two bwoy deh weh mi gi him a ticky ticky, and him nah drop my charge until mi reel him in a bigger catch dan dat. Yuh nuh see position a di bwoy put mi inna, my yute, a bare stress. A true yuh nuh know. A bare wicked tings mi a pray and wish inna my mind pon a police bwoy deh, yuh know. Trust mi. Pree my big gun. I smell the bad breath of a teasy bird, plotting and scheming This is the last time a fool lose him mind and try test Trigger. It was a bloody mess and a whole lot of screaming. Do mi a beg yuh, Mister Officer. A just beat mi a beat mi gums, yuh know dem way deh. Mun try test di eye. Well, right about now, now, yuh have two option. Di easy way, work wid mi. Or yuh can go figure it out di hard way wid Big Ralph inna GP. No, no, Mister Officer, mi nuh build dem way deh. Mi cyaan go GP. I and I nuh do crime. Mi just know people, but mi nuh involve inna nothing. Mi just smoke mi a likkle herb and easy, yuh know mi a seh. So wah it a go be? Di easy way or di hard way? But after, mi nuh have no choice but fi gwaan balance pon di easy way. Alright. Now mi ready fi hear bout di gun dem and di coke. Yuh see, right now, mi cyaan tell yuh bout no gun and no coke. But mi can tell yuh bout a preacher man and a hunchback who nuh stop wiggle through di island and thief bare billy goat. Yeah? A hunchback and a preacher man. Put on on. Talk up. Yuh see dis? Is a whole pack a matches mi scrape off inna it. Yuh see da one yah? It a go lick like a cannon. Hunch, yuh done know seh a mi name weh mi name already. Seen? AKA Mister Tell It Like It Is. And mi a show yuh right now seh some a mi bredrin dem, dem never waan see yuh from day one. And worse now, now dem be seh yuh have something fi do wid Rami. Dem worse nuh waan see yuh. And mi cyaan do nothing bout dat. Yuh see mi? Maybe unless Rami show up back yah inna one piece. And besides dat, mi believe seh it's just a matter a time before yuh and one a dem kick off. And mi nuh waan dat, yuh see mi? So right now, wah mi a seh is, maybe inna bout a day or two, it a better if di I just move along, yuh see mi? No hard feelings. Yeah? Wow, a wah dat? Yo, yuh see dem likkle bwoy deh? Cho. Dem come off fi da one deh. Da one deh sound a way. Yo. Yuh know seh somebody must call police. A wah dat, Face? Hey bwoy, a waan to unu. Yuh know seh a bare police a come round yah now. A wah unu a deal wid? Enter, show mi da water gun deh again, but tek it. Face, wah yuh a trouble dem fa? A waan fi dem yute deh. Yuh and old man beat dem. Nah, man, a wah yuh a deal wid, Hunch? Yute haffi be yute. Di only ting is di aggravation from di police dem. Cau mi know somebody call dem and dem a come round yah. Eh, police. So which direction dem a come from? I sure seh it can be from any direction, yuh know. One only knows when di siren blows, yuh see mi? Gwaan jukes likkle bit now, but go deal wid Carrot. Wah, mi a sure seh dem likkle yute deh cooler and hearted, yuh know. Da one deh sound like di real deal, nuh, my yute. Mi forget small quick. Mi a tell yuh to blow out. Yuh shall see Face. Him almost suck in di spliff down a him throat. Yo, yuh done know seh round a my ends, dem sound deh a everyday ting. So mi nuh really faze by dem something deh, yuh done know. But yuh done know seh dem must send di police round yah wid a bag a excitement. Worse if a all a short man dem send. It a better if a short man dem send come, cau him man deh a bare gimmicks. Di man deh waan yuh tek him serious, but him a bare joke to mi. Well, di good ting is, wi can rest assured seh a nuh trigger finger. Cau yuh done know di man deh cyaan wait fi get him hand pon mi fi pick my brain. As a matter a fact, hear dem deh? ting serious. Dem send all di detective and all dem ting deh. Raatid. Mi waan show yuh seh a same ting mi deh a penetrate, yuh know, my youth. Yo, yuh notice how much jungle deh bout di place inna di day yah? Wah a gwaan? Yo, Trigger, Trigger! So di man wid di goat underneath him shirt is actually a real life hunchback. Run! Hunchback, run! Auntie Arms house. Yo, yuh nuh see seh a hunchback bwoy him come fah? Raatid, a Trigger dat? Di one and only. It's right now, we can do this the easy way, or we can do this the hard way. The easy way, you ride on the trunk with cuffs. The hard way, you ride on the trunk, no cuffs. So wah it a go be? Or mi shoulda just default to the hard way? Hallelujah. Hallelujah. Please, Mister Officer, mi a beg yuh understand. Di only reason why mi do it was because a di preacher man. So wah? Di easy way or di hard way? Mi a gwaan tek it easy. Hallelujah. Come out a di shop. Nice and easy. I wonder wah him do. Wah yuh mean? Mi done show yuh. Look like Trigger a go con him. I really did a hope fi mek it to 100. Yuh cheat mi out a my milestone. Mi know mi deserve it. Yuh know how much nights mi sit up, cyaan sleep, cah mi a think bout yuh. Yuh ranking hunchback bwoy. Lord, den him never haffi lick him. Eh, dat one deh a fi Rami. Wah yuh a talk bout? Yuh shoulda gi him two more. Den him haffi put him inna di trunk. Him lucky dat's all him get. Cutie, it's a likkle ting a go pon. Small ting. See next time, mi carry down a Half Moon, a Bobbie. Bigger ting, yeah? Bigger mi been there, done that. A wah happen to yuh? But wait, tings a go on a di shop. Nuh Trigger dat and dem ting deh? Inna plain clothes and all dem ting. Mm-hmm, mi get a call from mi commissioner. But him cyaan do nothing, him haffi stay wide. Cutie, mi love still run deep. Gi time, yuh a go see it, see it, see it, see it. Hallelujah. Hallelujah. It's like mi pick di wrong time fi go visit mi father down a Mobay. Cause if mi know seh hunchback out deh bout, mi nuh did stay. Bwoy, Sweet Sap, wish mi coulda tell yuh seh yuh nuh miss nothing still. But a lie mi woulda a tell yuh, see mi. A tell yuh, my youth, one Arms House a harbour him likkle thiefing friend round yah wid dem back full a bare crosses. But him a deal wid ministry. Well, yeah, yuh coulda seh dat. And yuh coulda also seh mi gwaan like seh mi never did smell a rat. But yuh see mi, Carrot, mi nuh cast judgment until mi see evidence, and a just dat. Yuh see mi? Poor Rami, wah him coulda deal wid now? Brown stew, curry, or soup? Bwoy, mi a tell yuh, nuh hunchback deh, him is a wicked youth. Well, before yuh cast him inna di fires of hell, Sweet Sap, yuh must know seh di path weh him tek a due to di misguidance of him preacher and him fiendish plot. As unu done know, a mi name Mister Arms House already, AKA Mister Stay Inna Di Loop. So unu done know mi get di scoop. Den fill wi in, my youth. So di one Arms House gwaan, man. Di bwoy know di tings, but him nuh waan talk di tings. Well, it's a long story still, yuh know. But mi see if mi can gi unu di cheese and water crackers. Well, alright. 9 night. Session. Wedding. Yuh want a live goat fi butcher. What kinda goat yuh want? Billy, of course. Ah, yuh done know. Rammy. Well, alright, stick a pin. So after Hunch come outta prison, him decide seh him a retreat to di hills a Manchester fi some fresh air and a fresh start, yuh see mi. Him join a church, get baptize and dem ting deh, all a sing pon di church choir. Yo, fi hear di man deh sing, it bring tears to yuh eyes, trust mi. But it's another story dat. It's a big church still. Dem have all a goat farm and a it him did a work pon, along wid another youth who was di driver, but dem ketch him from early out. Everyting did a go good until one day di preacher decide seh, why, fi dem religion nuh have nothing special like how some religion have dem kosher and dem halal. So him decide seh, bwoy, him a start out wid consecrated goat meat. Yuh see mi? Through a ritual, how dem raise dem and how dem butcher dem. Yeah? Yo, di ting sell off. Everybody want consecrated goat meat. Yuh see mi? And wi know seh Rammy nuh guaranteed when she goat a drop kid. Yuh see mi? And due to di overwhelming amount a 9 night, session and wedding, like dem hit a brick wall, yuh see mi? Him just couldn't keep up wid di supply fi di consecrated ram goat pon demand, sah. So him just persuade Hunch and di other youth fi go out go thief billy goat inna likkle Toyota Corolla. Bwoy, dat one deh sound hard fi believe. Consecrated goat meat. Well, look like di saga nuh done. See a police pickup a come. A who a screechy pon weh dem way? Di one look like a di one short man, yuh know. A wah him a deal wid? So him just a look so? Wah him coulda want? Him coulda come back fi some more fried chicken, cause di secret sauce a sick him. Rammy. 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 No soup, no stew, no better pack. Raatid. Rammy come back. A seh short man, a which part yuh find him? Jah know. Look like him mash up. It look like him put on a hell of a fight. Short man, him a go be alright? Yuh can seh dat again. Him all bruk off piece a him hand inna di pastor man rear end. Yuh damn right him put on a good fight. Just juice him a likkle Spanish needle from time to time and he'll be alright. Jah know, Rammy. See all dem bwoy deh. So him ketch di preacher man? Yes, man. Chuck gi him a proper JCF consecration and confiscate him van. Anyway, I going drop off di rest a dem goat here and get back to di station. It's all wah a gwaan. It's a money making racket dat di preacher man did a run, yuh know. All things considered. Yeah, but him never figure Trigger.